54 personahe kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Legazpi ang presente sa ginibong gun taping kasubagong aga. Sa aktibidad, saro-sarong nila ganin tape ang muzzle kan service firearms kan mga personahe. Sigun sa pamayo kan BJMP Legazpi, taon-taon na pigigibo ang aktibidad tuyong papasabat ang bagong taon. Bilang lakdang pansiguridad para maibitaran ang paggamit asin pagpapaputok nin badil ngunya na holiday season kan sa indang personahes. Total na 54 service firearms ang pigpasairarom sa gun taping. Pagkatapos malaaganin tape, nilaganin marka ang mismong tape sa mga badil para naman i-monitor kung pinaputok ang mga ini. Sa Enero 2, magkakaigwaliwatin inspeksyon nga ni Aramon kung may mga nagpaputok nin badil sa saindang mga personahe. Maraming incident na may mga nandidisgrasya sa improper discharge of firearms during New Year. Kaya yan, nire-remind natin sila na wag silang magpuputok kasi may kaakibat na kaso yan. Mientras tanto, tinawan doon kan BJMP na nasa red alert status na sinda sundo sa petsa 1 kan Enero. Dakul na kaya subuot ang mga nagbibisita sa mga PDL o persons deprived of liberty. Urog na ngunya na tinugutan na ang face-to-face visitation. Pagirumdum sa na kan BJMP, limitado man liwat ang pwedeng magbisita. Red alert tayo niyan, 100% attendance tayo. Medyo mahigpit ang protocol natin sa security. And then kasi marami tayong marami tayong dalaw. Kasi during holiday season, marami tayong nagpapaabot ng pagkain, and then yung mga visitor, maraming bumibisita sa atin. Asigurasyon sa nakan BJMP ang maigot na seguridad. Ngani masyerto ang trangkilo asin salbado ang selebrasyon kan bagong taon kan sa indang mga PDL asin mga pamilya na mabisita sa mga ini. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.